Pini lethot setame arjiding klui pen nanglitum aphan birta nangkevanpiji abang neli Sami Mirmadin Singnarpi, non birta kecheng pen kejut arjupon iktha. The eviction that we have been demanding, almost like 15 days. Surit proxy PN lo. To lasi pini lethot teme S Enghi YouTuber pen nanglitum aphan puthot birta teme nangvanpilo lapen chethan aphi nang alamthe. Lasi pini lethot alangli aphan chethanthe ta un-e, ilitum choro roi ta un-e, mate Arnam angno along ilitum ahirjume hangpidunde ta haino hangpidun nangji te kachesong abang ahor u thepo lapen kachesong mane ekdom ingtangpikpo. Lasi Litsong Rongphar akehai komantune arni setame politics pathuchit pute alangli keklem kedam mesenji. Non alangli politics pathuthe-pin seta ekdom PGR VGR ajoine nangkachesong pithe pulote ilitum anok be pulote komatlo pute Litsong Rongphar akehai. Lapen Angtong Ingti sar ta alanglitum mesen kachesong angdeng mane. Tangte Litsong Rongphar akehai lamthe kaningje alamthe teme arjupon ik chomtha mane langpon ik detha. The eviction that we have been demanding, almost like 15 days since the state government has promised, and the council also promised regarding the eviction and all the issues, demand that we have been placed. And in that sense, almost like after 15 days, the eviction and all the execution that we, like, we haven't been seen. For that only, it's just a beginning of, you know, a protesting. But this time, not only Karbi, but there are a different community who Lasi video teme nanglitum thekponlonglo mate alamthe teme nanglitum arjuponlonglo, dak helo ripon nang ilitum. Ilitum anokbe komatlo pulote aphrang ke Teron nokbe. Non ke Rongphar atum ta do lapen Teron atum ta lason nokbe doji. Lasi ilitum ahor o pidun nangpo mate keklem kedam along ilitum ardi pidun nangpo, ardi isivet chesong rapet jat rapet kengkam jongsi ilitum dak kachesong along klam along alanglitum along cherap lop te la-an sose alanglitum along ajakong vangjipo 100% chini paka S Enghi YouTuber pen lasi chiningrilo. Lapen cherap sedang laso PGR VGR non jongsi eviction sitik pute non bangga hiring tangrak ilitum chesong nangpo. Litsong Rongphar akehai atum along cherap nangpo alamthe lahelo. Lasi puthot angdeng damthu philonang, S Enghi YouTuber pen thanpon thu philonang. Lasi isi dak message kipi kangtung abangke pachini kangtung ba lason helo. Orunodoi point three de, 0.3. Halaso Orunodoi komat ne abangphu aphan jongsi sekai isi mate sekai isi naya ta pi nangne, komat ne abangphu aphan jongsi Orunodoi amen pen jongsi poisa kerung hiat pute direct complain phinot, non ke avarsai dolo. Lake APHLC JI Kathar mate Bikram Hanse sar atumsi laso alamthe paklang mar pen rat atum penang an BJP a-worker atum kachongthui kether kehap pen 300 poisa chodet seta 2000 anta pilo lapen 1000 anta cholo anta akam abang pachok pipe, laso alamthe teme langpon ik chomtha. Bang halatum ke Bihari an sirap chodi ke. Lasi kipi ke BJP aphan. Lasi non abangke vote jokji nangpo. La BJP aphan vote jokji nangpo. Lasi dak alamthe teme arjuponlonglo, sarpimar atum kachethan teme arjuponlonglo. Lason helo BJP kachekrong atum poisa kether kehap pen poisa chupo hen tenpo, lason muk tumuk do. Dak nelitum arong ta ne non kelang pangchemunpo, mo S Enghi YouTuber along laso video teme thekponlong prapjinpo. Inut inut along pen 300, 300 poisa kerung kopi apharman lata cherok tok pen ilitum arju nangji. Lake klardak alamlo, lasi phereri chere tu alamthe abang arleng sar atum pu mati. Lasi phere ta nangne, chere ta nangne, klem phit nangpo, theklong ta approve jongsi dolo te ilitum than philonang, paklang philonang social media along. Sarpimar atum non kachethan nanglitum ta arjuponlonglo bo. Ining duk de ma lason. Lahelo BJP kachekrong atum ke kether kehap pensi non la Orunodoi ta 3.0 ta alanglitum lasonsi kerung. 2.0 ta poisa sekai isi ta nangne, 1.0 ta poisa nangne, non 3.0 ta poisa kerung pute loge loge complain pinon mate nanglitum ta video banai pen upload non. Lahelo put alamthe abang lasi puthot angdeng damthu philonang, S Enghi YouTuber pen than philonang. CM sir alamthe kaningje kopilo. Ne Karbipi ta punon lapen Arleng ta bang asungjir cherai me. No, no, no. Nangsopi ke pi tame sita mo nesopi dolo pote ne pipe. CM asar alam kaningje aling ke ilitum kroidun labang ne. Kisiman alam kroi nang sita arleng pi jongsi bang ki, bang arideng kipi puke ingtonlo pu ilitum klardak pen alam lo. Tangte CM sar alam kaningje the, alamthe arju chom tha. Gorkha ভাল ভাল ছোৱালীবিলাকে কাৰ্বি ল'ৰাবিলাক ল'ব, কাৰ্বি ছোৱালীবিলাকে আকৌ গোৰ্খা ল'ৰাবিলাকে ল'ব, হ'ব? মোৰ ছোৱালী এজন আছে, এইটো গোৰ্খা কাৰণে দি দিম, চিন্তা কৰিব নালাগে। কিন্তু এতিয়া 8 বছৰে হৈছে, কিন্তু মই সেই বিয়া খাব পাওঁ নে নাপাওঁ, কিন্তু ভগৱানে জানে আৰু। যি কি নহওক, ভাল লাগিছে। এনেধৰণে আমি সকলো মিলি জুলি Lasi nanglitum alamthe tame arju ponlonglo lapen a video tame lang ponlonglo, humri nangpo mate dak helo ilitum rip ning alamthe. Karbipi ke kengsang aso along padu nangne, lahelo. Bang aso ta vanpi nangne, emethang a-Karbipi ta bang arideng lodun nangne, klardak alam lake chinine monthi nangji, lahelo asinghir tovar pen kachiningri alamthe lo. Lasi CM sar alam kaningje aling ilitum kroidun nangne, lahelo klardak lo lasi. So guys, pini abirta pa la-an cholo pen lang pasan pen alangtum un-an share lapen subscribe ta jongsi lamthe jongsi chokche do chet pete kaiketa pini neli video bonai atin along ta nangliphan nangchiningrilo lapen la-an lam than pensi neli lamthe rip pon-ik cheklo, kardom.